Hi Catholic pawlpi sungah suahna ni a bawl pen pawi thum bek om hi. Topa Jesu suah pawi, Tonu Maria suah pawi le hih Tuiphumpa John suah pawi thum limtakin kibawl hi. Bang hiam cih leh hih John pen Topa Jesu i predecessor cih, ama suahna ding a tangko masa pen pa ahih manin ah pawlpi in ah tuni John pawi nasia takin ah solemnity in bawlsak hi. Topa Jesu le hih Tuiphumpa John pen kha 6 bek kihal hi. Tua zawh kha 6 ciangin ah lungdam bawl i bawl kik leuleu ding hi. Jesu min khiatna in ah Yahweh saves, Yahweh in ah honkhia. John a khiatna in ah Yahweh is gracious, Yahweh i hehpihna tawh kidim. John pen Yahweh Pasian i itna le hehpihna tawh kidim cih khiatna hi. Tua le John le Topa Jesu nuntakna i etkak ciangin ah John pen mihing ngeina bangin ah suakkhia a, mihing ngeina bangin piang a, Topa Jesu pen mihing ngeina bangin a suah hangin ah leitung panin Kha Siangtho tawh a gai hi. Topa Jesu in ah a piancil a kipan siangtho in ah John ahih leh Topa Jesu hangin ah siangtho pan hi. John i nu Elizabeth pen khangam khin in ah Jesu nu Maria ahih leh ngakno kum 13, 14 gual pawl hi pan. John i a pa Zechariah pen vantungmi in nau nei nute a cih ciangin ah um lo hi. A um lo ciang vantungmi in Pasian thukhet um lo na hih leh tua kipan pau thei lo ding hi ci-in ah dan pia in ah, tua dan pen John a suah khit a min a phuah khit ciangin ah pau thei kik pan hi. Zechariah in ah vantungmi thugen um lo in ah Maria ahih leh hih Gabriel vantungmi thugen sangin ah um in ah naungek Jesu hong piang hi. Gumpa Honpa hong piang hi. John khangno lai in ah ama nuntakna zong kitam thei lo in ah Topa Jesu mah bangin ah, Topa Jesu bang ciang kum 30 sung a nu le pa tawh omkhawm hi ci-in ah bangmah a nasepna kithei thei lo. Tua mah bangin ah John zong hih a public life kipat ma in ah sehtak lakah, sehnel gamah, gam sungah om in ah kalo puan, kalo mul silh in ah kauphe le khuaizu tawh kivak ci hi. Pasian thu a ngah ciangin ah Luka 2:3 sungah Pasian a sawl ciangin ah John pen ama nasep hong kipan hi. Aman bang thu gen hiam cih leh gamlak ah om in ah Messiah hong pai nading lungdamna thu tangko in ah eite i mawhna pan kisik kik ding hi hang ci. Pawlkhat in ah amah pen Jesu Messiah dingin ah ngaihsun zomzom uh hi. Aman kei pen Messiah hi lo hi, kei pen ama hong suah nading thu a tangko pa hi. Ama khedap khau phel dingin nangawn ah ka kilawm kei hi ci. Kei pen gam sungah awging bek ka hi a, Topa hong pai nading lampi na sial un. Mualsangte na totam unla, lamkawite na tangsak un ci-in ah kikhel ding thu hong gen pen John Tuiphumpa hi. John a lian 1 a neu 13na sungah teltakin ki-ap hi. Tua ciang John kiangah Jordan gunah Topa Jesu hong pai in ah tuiphumna, tuisawpna hong la hi. John in ah kei tui hong sawp zaw ing, nang tui sawp ding kilawm keng a ci ciangin ah Topa Jesu in ah Pasian in hih dingin kisam a, a sa khempeuh i hih ding a kilawm thu ahih manin tui hong sawp in ci hi. Pasian in ah ngimna nei khin. Topa Jesu zong Pasian ngimna pen amah Pasian in ah a Pa i deihna pen cik man ngiam hi. Gimna a thuak in zong lau mahmah, si nuam nai lopi pen kei deihna hi loin nang deihna hi zaw e ci-in ah a Pa a piak in ah man hi. John zong kiniamkhiat mahmah in ah Topa Jesu i deihnate zui hi. Topa Jesu zong John pen mi hoih, mi minthang hi, mi siangtho hi ci-in ah Topa Jesu ah phat hi. Judah-te in ah Topa Jesu kiangah John pen prophet mah a hiam a cih ciangin ah Topa Jesu in ah prophet hi mah hi. Amah pen numei sung pana piang khempeuh lak panin ah a manpha pen, a siangtho pen hi ci-in ah Topa Jesu in ah teci na pah hi. John pen kiniamkhiat mahmah in ah Topa Jesu kiangah bang gen hiam cih leh amah lian ding a, khangto ding a, kei pen a kiamsuk ding hi. John a lian 3 a neu 10. Topa Jesu pen khangto ding a, kei pen ka kiamsuk ding hi. John pen a thumanna hangin ah ngawngtanna a thuak hi. Amah pen prophet ahih mah bangin ah hih prophet i cihte pen Pasian i kamsang, Pasian i zat mite ahih mah bangin ah thuman gen mite ahi hi. Thuman gen ding a Pasian tel nasemte ahi hi. Herod kumpipa in ah a sanggampa zi Herodias a tenpih kik hi. John in ah hih pen Pasian deihna tawh kilehbulh hi, Moses deihna tawh kilehbulh hi a cih ciangin ah kumpipa pen heh in ah John pen thong sungah kum hi. John thong sung om ciangin ah a lungneu hi. Tua ciangin ah a nungzuite nih sawl Topa Jesu kiangah va pai un, nang pen Honpa mah na hiam, na hon lai ding hiam, ka lamen lai ding uh hiam, ci-in a dotsak ciang Topa Jesu in ah pai unla John kiangah gen kik un. Mittawte khua mu hi, bengngongte in khua za hi, khelvaite pai thei hi, misite kithosak hi, ci-in ah gen kiksak hi. John zong pen mi ngaih mah bangin ah thong a kiat ciang thanem hi ding hi. A Topa Jesu pen amah Pasian ahih mah bangin tua John i thong kiat ding, bawlsia ding, sih ding mun aman a thei khol. Tua ciang John pen thong kiat om in ah, tua ni khat ni in ah kumpipa in ah a birthday bawl hi. A suah ni bawl nasia takin ah bawl in ah zu tawh sa tawh nuamsa mahmah. Tua leh tua a suahna pawi pen Herodias i tanu Salome zong hong lam hi. A lam ciang a siam mahmah ciang kumpipa pen pakta mahmah in ah, na siamna in ah bang tawh kong pahtawi ding hiam, bang na deih hiam? Nong nget peuh kong pia ding hi, a cih ciangin ah Salome in ah a nget ding thei lo in ah a nu kiangah, Herodias kiangah pai in ah, bang ngen a hoih ding hiam nu aw, a cih ciangin ah a nu in ah John pen amah hangin ah maizumna nak thuak, Johan mai zong in ah thuak ahih manin ah, John lutang ka deih hi, va ci in, ci-a sawl hi. Tua ciang Salome zong pai in ah kumpipa kiangah, John lutang ka deih hi, a cih ciangin ah kumpipa pen dai hi. Bang hiam cih leh John pen thuman hi. Ahi hangin ah ama kamciamsa pen kumpi ahih manin ah khel nuam lo hi. Hih tungah bang teng a zat lo ding hiam cih leh, eite zong a man lo teci i pan lo, thuman lo i gen lo, thuman i gen nading. I Zo i gen leh i Zo in a khap tuan. Tua in ah hih kumpipa in John pen midik hi napi, mawhna zongin ah ama kamciam pelh ngam lo ahih manin ah John in ngawng tan mawk hi. Tua ciangin ah tua John i ngawng pen Herodias i tanu kiangah, tua tanu kiang pan a nu kiangah tung hi. Tua kipan John pen a luang pen a nungzuite in ah hong la uh hi. Hih John luang tawh kisai in ah pawlpi in ah bang ciaptehna nei hiam cih leh, i nidang lai in ah a kithucing khat a bang om hiam cih leh, John a luang pen a nungzuite in la in ah hih Sebaste a kici khuapi ah vui uh hi ci. Kum zalom kum li, 4th century in ah hih Julian Apostate a kithah ciangin ah John i a om lai a pumpi teng pen kihal tung hi ci. Tua a vui pen Alexandria a om Saint Athanasius kiangah kipuak hi ci. Tua kipan in ah hih John puiphumpa tawh kisai hih a relics te, a datdawte khempeuh pen hih leitung bup a Khristian gamte ah hong kizel ci-in ah pawlpi in ciamteh hi. Tua leh u le naute, tuni in ah Misiangtho John the Baptist, John puiphumpa suah ni in ah eite in ah bang phawk ding hiam cih leh, ama suahna hangin ah Topa Jesu suak ding cih pen eite in ah thei khol hi. Topa Jesu ciangin ah kuate kiangah kilak ding hiam cih leh, hih thuman mite kiangah kilak ding hi. Mualte na tamsak un, lungsim sangte na niamsak un, lamkawite na tangsak un, siangtho un. Tua leh ei zong Topa Jesu hong suah ding pen sawt nawn lo ding hi. Tu zawh kha sung Topa i suah pawi bawl ding ciangin ah tua pawi zong tukum in ah siangtho takin i bawl zawh nading tuni a kipan kipuah pha ni. Tulaitak hun pen kisiangtho lo, kha kithazawm mahmah in ah mi tampi pen kha tawh kisai in ah patau buai hi. A buai lo zong om lai hi. En ei pen Pasian phawk thei ding a, Pasian siamte, Pasian hong telte ahih manin ah tuni John suah ni panin ah ei zong kipuah pha in ah hong tung ding Christmas Topa i suah pawi zong i dawn zawh nading hih Lai Siangtho tawh a kihanthawn ni hang. Hi.